Цхинвалы дарддӕр дӕр куыст цӕуы Сырх дзуары арӕзтадыл. Ныридӕгӕн систа мад фесты, ӕввахс рӕстӕджы та кусты фӕкӕндзысты агъуысты бын. Байдыдтам йӕ аразын 18 год, 2018 год. Ма ӕртӕккӕ стӕм стадион я перекрытие хъуамӕ саразӕм. Я перекрытие это самая сложная как бы стадия, да. Ошо этап куы фӕуӕм, 20 боз дауджын облицовка. И то бирӕ мохӕн зависит, дихемӕ надо божиртом кусӕгимӕ. Кусӕг нын куыд нӕ, плитка нын куыд ныллыг кӕна, маношы дур. Уымӕ гӕсгӕ начнем облицовывать, да. Фӕлӕ уже егришон кусах кӕнӕм перекрытие, стӕй мидӕггаг куыстытӕ бойдоджыстӕм. А тагъддӕр ошӕвджын шо фӕндӕй. Цалдӕр хатты-иу бафӕлвӕрдтой Сырх дзуар ногӕй саразын, фӕлӕ йӕ арӕзтад кӕронмӕ никуы бахӕццӕ. Куыстытӕ-иу ӕрурӕдтой алыгъуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Проект растыл банымадта культурӕйы министрад дӕр. Сырх дзуар уыд горӕты символтӕй сӕ иу, уый амад уыд цыргъ дуртӕй. Уымӕ гӕсгӕ аразджыты раз ӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг хӕс дзуарӕн йӕ раздӕры хуыз бахъахъхъӕнын. Проект согласован на парламенте проект проект уыди жуар куы нӕ пырхи. Йӕхи хуызӕн уыди по форме, да, и максимально йӕхи дурӕй дӕр спайда кӕнджыстӕм, да. Ну, насколько это получится, уый уже Дзуары арӕзтад кӕд хъуамӕ фӕуа, уый бабӕлвырд не рцыд, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дӕр баст у финансон фӕрӕзтимӕ. Цӕрджыты ныфс ис, Сырх дзуары арӕзтад ӕртыккаг хатт кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы куысттӕ иууылдӕр кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Фарон къултӕ сарӕзтам, ме насаз мӕнӕ асы этапыл кусӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Евгений куыд нын, фӕлӕ нӕхи интересты мӕ тагъд фӕм. Хсой фӕрӕзтӕ, жуор йӕхуыдтӕг йӕхи хсой фӕрӕзтӕй и частное пожертвование. Сырх дзуар бахъыгдард ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты. Уӕд бӕстыхай нӕ бафӕрӕзта ӕрдзы фыдаудӕнӕн ӕмӕ ныппырх зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ӕппӕт ацы азты ардӕм уӕддӕр цыдысты кувынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.